Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Раҫҫейри волонтер-медиксем ырӑлӑх урокӗсем шкулта акци пуҫарнӑ. Вӑл Чӑваш Енре те иртет. Пулас тухтӑрсем вӗренекенсене волонтер отрядне мӗнле йӗркелемеллине, сывӑ пурнӑҫӑн пӗлтерӗшне ӑнлантараҫҫӗ. Тӗп хулари 31-мӗш шкулта волонтер-медиксем пӗрремӗш хут мар. Вӗсем тӗрлӗ чиртен мӗнле сыхланмалли пирки лекцисем вулаҫҫӗ. Сывлӑха упрамалли майсене ӑнлантараҫҫӗ. Шкул ачисемпе пӗр чӗлхе тупма ҫӑмӑл пулнине палӑртаҫҫӗ ырӑ ӗҫ тӑвакансем. Мӗншӗн тесен волонтерсем хӑйсем те ҫамрӑк. Вӗренекенсем кун пек акцисене хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене ырӑлӑх урокӗсем пулас профессине суйлама та пулӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ачасем хушшинче пирус туртасси, эрех ӗҫесси питӗ аталанса пырать. Тухтӑрсене ытларах ашшӗ-амӑшӗ те итлемеҫҫӗ, ачисем те итлемеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир юлашки вӑхӑтра ҫак волонтеры-медики текен юхӑмпа пӗрле ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ачасем хӑйсен тантӑшӗсемпе пӗрле вӗренсе, ӑнланса пыни ман шутпа питӗ аван. Волонтерсем каласа кӑтартнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Хӑйсем чӑн малтан ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра больницӑра ӗҫлекенсене пулӑшаҫҫӗ. Студентсем сиплев учрежденийӗсен пурнӑҫне хӑйсен ирӗкӗпе хутшӑнаҫҫӗ, никама та хистемеҫҫӗ. Хальхинче волонтерсем васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницинче пулчӗҫ. Неврологи уйрӑмӗнче ӗҫлекен алӑсем нихӑҫан та ытлашши мар. Тухтӑрсене пулӑшнӑ май студентсем пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Волонтер ӗҫӗпе ҫыхланнӑ май эпӗ тухтӑр професси ҫинчен нумайрах пӗлме пуҫларӑм. Ҫавӑнпа ҫынсене пулӑшнӑ чух манӑн кӑмӑл ҫӗкленет. Волонтер-медиксен юхӑмӗ Чӑваш Енре 2 ҫул каялла кӑна йӗркеленнӗ пулин те ҫак вӑхӑтра ун ретне 400 ҫамрӑк тӑнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Валентина Алексеева, Вадим Владимиров, Семен Антонов.